si Kuya Kurt. Si Kuya Kurt. Wala na. Ano nangyari? Wala na. Tapos na. Tama na. Oh, smile ka muna. Smile na. Smile muna. Dito, Jacob. Jacob, Smile ka kay Papa, Jacob. Dito lang, Kurt. Last na. Smile, Jacob. Happy birthday to you. Oh, ikaw na. Kakanta ka na ni Lolo. Dali. Para makikita ni Lolo. Teka, isa pang ano, Lolo Lito. Lito. Kumusta Lolo? Kain ka dami. Pakanta ka mag-isa pa. Pakanta ka na mag-isa. O, kanta mo na mag-isa si Kurt. Si Teka lang, Jacob. Wait lang. Happy birthday, Kuya Kurt. Happy birthday, Ayun na. Jacob. Ay. Ayun na. Hala. Happy birthday, Kuya Kurt din. Happy birthday, Kurt din. Happy birthday, Kuya Teka Kurt. lang. Happy birthday, Kuya Kurt. Okay. Blow. Blow Blow na. Blow candle. Blow mo na. Blow na. Wow! Happy! Ay, happy. Yay! Kiss Palakpakan. na. Oh, isa pa Si lang. Lolo naman. Happy birthday, Kuya Kurt. Kuya, Kasi gusto niya mag-blow din eh. Teka lang, gusto daw niya mag-blow ng candle din si Kurt. si Kuya Kurt naman magbo-blue. Sige na, Kurt. Blue na ito, blue. Uy. Ako din. Light. Wala nang katapusan. Ito na. Okay, final blow na yan, ha? Final na blue. Go. Uy, Okay. Si Kuya Kurt. Si Lola, oh. Tinan mo ko Lola, oh. Halika dito, Bigyan mo ng hotdog si Lolo. Dali. Kuha ka na isang hotdog. Bigyan mo si Lolo ng hotdog. Lolo, oh. Lolo. Lolo, hotdog Lolo, Lolo. kain Lolo. Kain Lola. Ano na? Saan malalapag yan? Yan na. Naku, isa pa. Tama na. Tanggalin na natin. Si Lolo, Lolo, Kuya Kurt, Lolo. Kuya Kurt, hello. Isa pa daw. Lolo. Ingat ka lagi, Lolo. Tama na. Jacob. Nagata si Kevin. Wala nang apoy dun sa kanila. Lola, sabihin mo. Thank you.